Namo Siddham. Kulu Sang Hyang Saraswati. Sang kena ulun apan wani manguntak sarwa kawisésan. Punang sangkaning manah suci tur nirmala, ulun mayun ngobia kena jani. Punang lama kana sida mapikena ri sajeroning kauripan. Yén hana tan pagayuni, yata mangawiaken singsal ri kakawruhan. Samangkana. Kala jagate pamekas segara jari keni panglimbak kaum. Kawentenannyane kantun asri ulang. Yomari palo cinau data tentrem tentrem. Kawentenannyane dayang-dayang Ida Hyang Baru. Malila cita ngaton kasihan palebahane ane asri. Mapinaweg titiang Ratu Sang Hyang Baruna, durus Ratu medal, santukan sami panjaga Ratu sampun sayaga jagi macecingan, ningakin kawentenan segarane Ratu. Men kéngkén, men kéngkén risep wicilan sira Sang Hyang Baruna kaya mangkin. Nunas lugra Ratu, anggo pinakadi titiang sareng para panjak sami nyingakin sapangrauh Palungguh Cokor I Ratu. Waluya kasiratin tirta sanjiwani manah titiangé Ratu. Sahasa wareg tanpa neda déwék titiangé Ratu. Ayu mamuji tekita. Nénten Ratu, saiwaktu sapangrauh Cokor I Ratu ngetisin samudrané Ratu. Nah, nah, men kéngkén jani né, suba pada sayaga. Né jani gelah lakar malancaran ningalin kawéntenan segarané ané asri tur ngulangunin kayun dayang. Inggih Ratu, titiang sareng para panjak sami sampun sayuwakti sayaga pisan Ratu. Durus Palungguh Cokor I Ratu mamargi. Nah, nah, lamun begitu, lan, lan né jani tingalin segarané. Inggih Ratu, titiang sairing. Aduh, Mbok, dogén kalan didaging, adi wet gati, mai bareng-bareng antosan dén kurenané. Amoncén né lakar bé, petat, gén anggon ngidupin pianak aja meh masuk, Mbok. Nah, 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 nah. Apa kéto sebetulnya? Eh, antiang malu, menaik kamben malu berbedih. Eh, tegak jani yang né. Eh, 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 kawéntenané, pang nyidang kan lantas makedus payojakané, Luh. Nah, saja pakéto buka munyin boké, coba cang ngerti nawang. Tiang nak becacai nawangé. Eh, eh, Mbok, adi mumet gati kurenané teka uling alibé, Mbok. Eh, tiang cucun ja nak dengké-dengké di tengah segarané, Mbok. Ah, tiang pada siap jadi janda. Ah, kéngkén, Mbok. Eh, kéné kéto ngomong, Luh. Antosan dén malu buina kejep. Mirib liu té kurenan iragané jani maan bir, Luh. Kan bisa nyanan iraga manggang, ngaé saté. Ih, jaan gati. Luh, Luh, énggalin ja mai jag-jagin beli, Luh. Nah, né mai malu, mai malu, mai, mai. Oh. Kéné liuné jani beli maan bir, Luh. Buina gedé-gedé tur seger-seger, Luh. Nah, tuh, tuh, lih, tuh, tuh, lih, tuh. Aduh, aduh, suamiku. Mimpi. Tuh beli, bangun. Kéné beli maan. Kéné suba yén iraga sutindih kapining jagaté, jagaté pasti pesuéca dak iraga né beli. Mimi, mimi, kéné gedé-gedé méné beli. Payu né jani iraga manggang, ngaé saté. Ih, tiang sing sabar né jani beli, ayo beli manggang, beli manggang. Aduh, kok manggang dogén itungan nyai. Eh, né énggalin malu jemakin beli, Luh. Mai ajak lantas adep ka peken, Luh. Panaké pang makejang mayah masuk. Aduh, énggalin malu beli, tiang sing sabar né. Oh, cerita yang mangkin sampun ngranjing ring masa Kali Yuga. Tur sampun keni panglimbak globalisasi. Oh, rilaksana i manusa sampun nénten nguratiang kawéntenan jagat pamekas nyai ring segara. Sami ngentungang lelu sakayun-kayun sané ngawinang segarané cemet. Aduh, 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 aduh. Mbok, di kutang luluné né, Mbok, nah. Liu gati tak ngaba lulu né, kenyel ya. Yén ka TPA nah, Mbok, nah. Joh gati. Eh, Mbok, kebus naon né kebus? Nak gumi Singaraja kan mula kebus né. Ih, eh, Mbok, yén yang kebus nah. Selek yén tiang, Mbok. Rugi né tiang masalonan sabilang wai. Ilang jegég tiang né. Rugi né mau pedikure, manicure, ih, segala macem né, Mbok. Eh, gati cek niki néné nah. Cek dini gén suba kutang di tukadé. Masih lakar aja raga ke pasih. Eh, udah gati néné nah. Eh, Mbok, sing. Apa nini? Mbok, ah? Eh, eh, dengehang cik ring Mbok. Dermuanga, entu madogén. Mai, mai, entu madu tu. Asih, jelag asih deh. Eh, lamun kéto, mai napi lu ditu tungang, Mbok. Yuk, yuk, gutang lelané, yuk. Yuk. Mimih Déwa Ratu Agung. Nguda kekéné dadiné pasihé né jani. Maurug aja lelu suba malénan sajan ngajak pasih ané pidan. Ané asri sing ada lelu cara jani. Né cara apa né lukin? Saja mula kéto, Di. Né kéné iraga dadiné kena imbasné, Di. Bé sing liu, Man, sawiréh bener sing nyidang idup. Bas kekéné cemerihé dini tolih né. Né yéh apa baksoan? Mimih, luun plastik makacakan di ditu. Né buin to, aduh kadi rasa nu kedasan yéh banyu tiang jumah né. Yéh, nak ngujang to, Yan. Adi ramé misi nak ngaba alat berat cara kéto, Yan. Yéh, saja, Di. Nak lakar ngudiang di jeneng-jeneng anak kéto. Aduh, Bli, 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 jangan Bli, nah. Bli, lacur tiang jani né, Bli. Lacur jani tiang né, Bli, lacur. Bui, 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 adéng, adéng, adéng. Lacur ngéngkén, lacur ngéngkén, lacur ngéngkén. Bli, Bli, pasihé kodé lakar ruga né, Bli. Lakar bangun di depan buda né, Bli. Kéngkén lakar rasa beragane dadi nelayan né, Bli. Nah, suba pasih cemar ya lu. Jadi buin bisa lakar ruga né, Bli. Sing trima ya né, Bli, sing trima. Mimih Déwa Ratu Agung. Kéné suba parilaksana manusa jani. Suba sing bisa nyaga guminé. Lamun kéné depang suba iraga nyuksrahang kapining Ida Sang Hyang Paramakawi. Mangda Ida ngicén kapatutan kapining anaké ané tusing ngajinin jagat. Lan-lané jani orahang timpal-timpal jang kejanglan. Oh, carita mangkin ring tengahing segara. Sami pada sungsut manahnyané ngatonang parilaksana manusa sané sampun nénten becik. Nénten malih nguratiang kawéntenan jagat pamekasnyané segara. Ih, para dayang ajak makejang. Dong nguda kekéné jani kawéntenan segarané jemer. Tusing asri cari pidan. Ampura titiang Ratu. Kawéntenan segarané sakadi mangké. Saja wénten tios sangkaning parilaksanan manusané sampun nénten becik. Butang luh sakayun-kayun ring tukadé, pawastu jemer kawéntenan segara lan toyané Ratu. Nami malih mangké segarané pacang kauruk, tur pacang kagentosin olih wewangunan Ratu. Angen-angen, angen-angen. Wariusa mangkana. Roda. Dong kéné parilaksana manusané jani. Suba engsap kapining pituduh Tri Hita Karana. Dong bisa-bisa tusing ngajinin jagat di segara. Segara totonan déwa ya buta ya. Yén beneh banyaga kawéntenan sinah rahayu ané kapolihang. Kéwala yén kéné ané kalaksanayang olih manusané jani. Né tontong Krodéwa Sang Baruna. Bipraya ngawira kunang manusa kauripan kaya mangké. Tontonaken murti bipraya angawika. Banda. Ih, para manusa ajak makejang. Yén né suba lakar kapetukin yéning parilaksana jelé kapining segara. Apa mawinan segarané totonan patut kajaga? Sawiréh segara ento déwa ya buta ya. Yén beneh banyaga kawéntenan segarané pastika becik ané pacang katampi. Yéning suba buka kekéné parilaksana kapining segara, pastika suba bencana ané kéné lakar tepuk. Ento mawinan jaga segarané apang mapuar becik. Nanging yéning kasakitin segarané kaurug banelu kakeruk kagentosin antuk wewangunan, pastika bencana ané pacang katrima. Ayu Kinardi, ayu kapanggih, ala Kinardi, ala kapanggih. Samangkana. Om Santi, Santi, Santi. Om. malu, Bapak Dewa.